Berita nauli na sinurat ni si Matius. Bidus 10. Dongi di jo Jesus masih siana na 12 itu labungna di leon masahala tu nasida dopak akka begun narocam asa di pabali asa di pamalum nasida gagam-gagam ni sahid dot gagam-gagam ni tihasi yang gogoa ni yaka poste na 12 odo napok joloi si Simon na mogo si Petrus dot angginai si Andreas dongi si Jakobus anak ni si Zebedeus dot angginai si Johannes dongi si Filipus dohot si Bartolomeus dongi si Thomas dohot si Mateus si Jalobewi dongi si Jakobus anak ni si Alpeus dongi si Labius na mogo hurut si Tadeus dongi si Simon halakhanai dongi si Judas Iskariot na Maceheu ni bana. Jadi na 12 ima disuruh Jesus dipatikon manasida nin nama unak kamu lau tu alama ni halak hafir jala unang bogotabu tu huta ni halak Samaria na tu biru-biru akan nama goi pinopak ni Israel mahamu lau alai lau mahamu mamagitaon dok kamu ma nungaronok harajau ni banua gijangi pamalum hamu ma sahid ni akan namo sahid pangolu ma akan namate maluma bainamu akan napuruon babali ma akka begu si basa-basa do itu kamu basa-basa namu mai idang jadi bonon muna sere manang perak manang hepeng di hawos muna manang hajut bono tu pok dalanan manang ulos tua manang sipatu manang tukot pe ay natama do dapotan si panganon pangula alai molobongota mu tunasada huta manang tu sosok sada pamanat-manat hamuma manang na adong disi manang ise natama soranganmu dongi di bana mahamu pai malau hamu siani alai molobongota mu tu jabui damai hamu mai ia natama isini jabui lo tu nasida madame muna alai molosotama isini jabui mulak do tu hamu dame muna dongi molo adong manangise naso olo mancakok kamu manang naso olo tumangyon hata munai tadi kok kamu ma bagasi manang hutai jala pipikon hamu ma ogbu na lohot dipat munai si tutudo na hudokot tu hamu umahado si taonon ni isi ni tano Sodom do Gomorra di ari uhumi sian pangisi ni huta oteng idama usuruamu soro biru-biru tu tonga-tonga ni akka tuasu di baini mogbisuk mahamu songon ulok alai na bukju mas songon darapati jamot mahamuna di akka halak ai pasaton nasida do hamu tu paguman disingan nasida do hamu di bagasan akka poguan nasida toguan nasida do hamu tu jolo ni akka situa do tu jolo ni akka raja alau baik padidangio di nasida do di halak kabir alai molo di pasak nasida hamu udang humul soko hamuna di hata sidohonon ai leonon do hata tu hamu di sangkop basi ai idada hamu na makatai to dinia mamuna do na makatai di bagasan hamu pasahatoni na mohahamorangi do hahanggina tu hamatean ama-ama tu anakna songoni dialo akka dakdana do natogasna jala di pabunuhon hosoman ni roha ni halak saluhutna hamu alaau alai manangisi bana na manaon go di ujungna dapotan hanggoluan ia dililina sida hamu di huta nasada mapogus mahamu tu huta nasada ai situturo na hudoko tu hamu idang pola sukot lakamu di akka huta ni Israel pai mago anak ni jolmai idang muhasungan anak sisian siani guruna manang na poso sia tuadna dunga atok jadi di anak sisiani molo songon di guruna di ibana dohot dina poso molo songon di tuanna di ibana
molo diguari halak na puna bagasi si Beelzebub lam tudongan sa bagas nai malam sodohonon na songoni. Una kamu mabiag mida na sida ay idangadong na hulip na so patak sugot idangadong na buni na so botos sugot na upabua tuhamu di nahulom hataon hamuma di natiog na hinusipon tu pinggol muna bagiton hamuma siat bukulan. Unang mabiag hamu mida akan na mamunu daging akan nasotuk mamunu todi alai habeagi hamu maibana natuk manggago daging doho todi tu banua togo idang tok tuo aporik dua aga sauang nang songoni idang namadabu nanggo sada siyani tu tano anggo sodohot rohani amamuna ianggo hamu gari obuk saluhutna na di ulumuna gari nungai dibilang. Ini udah kamu mabiag ay mokti bakot tokop apurik dohamu asama nangise na sahata do tau di jolo ni halak sahata do au sogot do ibana di jolo ni damang na di banua gijangi alai manangise na maswada nau di jolo ni halak swada honoku do di jolo ni damang na di banua gijangi unang diripuwamu au madabu dame tu tanoon idang dabe na hudabuon ubay narawau podang do ay napabadon anak do amana buru do inana parumain do si matuana buru ubay narawau dungi aka musu do sogot di halak aka dongan nasajabu na humolong goha di amana manang di inana asa diau idang tama au di ibana na humolong goha di anak dokot di buru asa diau idang tama au di ibana na soma buat poksanon na silang nai idang na tama au di ibana na pasonang hosana manggagosa na agawan hosa lau na jupangan hosa do na macakok hamu macakon au na macakon au macakon na moksuru au na macakon panurirang alani goar panurirang dapotan upan di panurirang na macakon poktigor alani goar poktigor dapotan upan di poktigor na painupon aik ngalisa tahu tu sahalak sian akan namet meton alani goar sisian situturo na hudokon tuhamu idang namago upana.